Genesis penod 29 ac adnodau 31 I 35. Pan welodd yr arglwydd bod Lea'n cael ei chysau a gorodd ei chrwth, ond yr oedd Rachel yn ddiblant. Fe'i chiogodd Leah ac esgor ar fab a galwodd ef Reuben, oherwydd dywedodd y mae'r arglwydd wedi gweld fy ngwaradwydd ac yn awr bydd fy ngŵr yn fy ngharu. Fe'i chiogodd eilwaith ac esgor ar fab a dywedodd y mae'r arglwydd wedi clywed fy mod yn cael fy nghysau a roddodd hwn I mi hefyd a galwodd ef Simeon. Fe'i chiogodd Rachel ac esgor ar fab a dywedodd yn awr o'r diwedd fe unir fy ngŵr a mi oherwydd roddais iddo 3 mam. Am hynny galwodd ef Levi a fe'i chiogodd Rachel ac esgor ar fab a dywedodd y tro hwn molianaf yr arglwydd. Am hynny galwodd ef Judah yna peidion a gen I plant. Hoffwn I y bregethu y bore yma ar y ferch hon Leah ac edrych ar yr hyn wnaeth Duw yn ei bywyd hi a'r newyddion da sydd I ni yn hynny. Ac heb rhag am y droddi ymhellach, dwi'n mynd I fynd syth at pen cyntaf, mae 3 phen y bore yma i'r bregeth. A dyma pen cyntaf, cyflwr truenus. Cyflwr truenus. Braidd y gallwch chi ffeindio person yn y Beibl oedd â waith amgylchiadau na Leah. Yr oedd I amgylchiadau wir yn drist. Mae'n rhaid eich bod chi'n berson caled iawn os nag I'ch chi'n teimlo dros y wraig yma. Gai nodi I chi pam dwi'n dweud hynny. I ddechrau, roedd ganddi dad gwael. I ddweud y gwir, roedd Laban, ei thad hi, yn gnaf o ddyn. Roedd e'n meddwl am neb, ond I hun. Ac I ni darllen I fod e'n ddigon parod I ddefnyddio pobl i'w amcanion hunanol I hun. A hyd yn oed I deulu, mae e'n bodlon I defnyddio nhw, I iwsio nhw ar gyfer I ddibenion I hun. A Leah yn fwy na neb. Yna, yr oedd I golwg hi, hynny yw I ymddangosiad hi, I pridau gwedd hi, her appearance. Mae adnod 17, chydig bach yn amwys, ond dwi'n credu ei bod ni'n iawn yn deall yn y ffordd hyn. Mae'n dweud I ddechrau yr oedd llygaid Leah yn bwl. Roedd rhywbeth rhyfedd am I llygaid hi. Ac wedyn mae'r gymhariaeth yma, ond yr oedd Rachel yn osgeiddig a phrydferth. Roedd rhywbeth am Leah oedd ddim mor ddeniadol i'r golwg. A fel wedi dweud, beth oedd pethau'n wath iddi, oedd I chwaer hi yn ddeniadol iawn
gosgeiddig iawn. Dydy'r Beibl ddim yn gwastraffu geiriau. A mae'r Beibl yn dweud bod Rachel yn osgeiddig a phrydferth. Allwch chi betio I bod hi yn dipyn o ferch I edrych arni. Dim felly, Leah. Yna wrth gwrs, wrth I ni fy mlaen ar hanes, mae hi'n cael ei thwyllo gan ei thad, ac mae hi'n glanio lan yn briod I Jacob. No, nid bai Jacob oedd e, ond oedd Jacob a moyn priodi Rachel. Ond mae Laban yn cynllwynio fel bod Leah yn glanio lan yn briod I Jacob. Ac mae'n dod yn amlwg bod Jacob ddim yn ei charu hi. Mae'n neud yn amlwg iddi hi. Felly mae nawr mewn perthynas gyda dyn sydd ddim yn ei charu hi. Ac wrth gwrs, mae'n glanio lan yn priodi Rachel ac mae yn ei charu hi. Ond mae pethau'n dechrau edrych yn well iddi. Mae'n cael plentyn. A mae rhyw obaith ynddi nawr a bydd I gŵr hi yn ei derbyn hi. A mae'n enwi'r plant yma, yr enwau yma sydd yn awgrymu I gobaith hi. A bydd I gŵr hi'n edrych arni. A bydd I gŵr hi'n ei chlywed hi. Ond na. Mae'n cael ei siomi unwaith eto. Roedd llenys I bregaeth sawl blwyddyn yn ôl. Ar Leah, a'r teitl y bregaeth oedd hyn, The Girl Nobody Wanted. Dyna ni, The Girl Nobody Wanted. Doedd I thad ddim moyn hi, oedd I gŵr ddim moyn hi, oedd I chwar ddim moyn hi. Cyflwr trienus. Nawr, pam ydw i'n dwy'n eich sylw chi a bore yma at y stori at y ferch drist yma? Pam mae'r Beibl yn rhoi y stori drist yma I ni am y ferch yma? Wel, yn gyntaf oherwydd mae'r Beibl yn onest gyda ni. Mae'r Beibl yn adrodd bywydau pobl fel maen nhw. Gyda'i cymlethdodau, gyda'i poen, gyda'i siomedigaeth nhw. Ond wedyn ni mae Cristnogaeth yn dod at bobl real, pobl gyffredin, pobl fel Leah, pobl fel Jack, pobl o gig a gwad, pobl fel Laban a Rachel. Falle bore yma, mae bywyd yn anodd. Falle mae amgylchiadau yn anodd. Falle mae amgylchiadau yn ddiflas, ni gyd yn mynd trwy gyfnodau anodd yn ein bywyd. Wel, os felly, gwrandewch. Mae Cristnogaeth, mae Duw yn dod ac yn delio â phobl sydd mewn amgylchiadau anodd, amgylchiadau trist, fel oedd Leah. Gwrandewch, beth wnaeth Duw i'r ferch a'r amgylchiadau trist yma. Ond wrth gwrs, mae rhaid I ni mynd yn bellach na hynny. Oherwydd mae'r Beibl yn mynd yn bellach. Mae'r Beibl yn mynd yn ddyfnach na hyn I gyd. Pam mae'r Beibl yn adrodd y stori trist yma? Ie, mae'n dangos I ni sut rai yw pobl mewn gwirionedd. Ond mae'n mynd yn mellach, mae moyn dysgu ni pam. Pam mae amgylchiadau pobl yn drist ac yn anodd. Falle I chi y bore yma, a does dim llawer o'i le. Falle mae amgylchiadau yn dda. Falle I chi llawn gobaith.
Wel, gwrandewch arna i. Oherwydd mae yna broblem gyda chi. Os yw hamgylchiadau yn dda i peidio, mae problem gyda ni gyd. Mae'n cyflwr ni gyd y bore yma yn druenus, fel yr oedd gyda Leah. Ni'n bechaduriaid. Beth oedd o le ar Laban? Tad y ferch. Oedd yn bechadur. Beth oedd o be o bod ar Jacob? Pam oedd e fel oedd e? Cyffwrdd ar hyn, wythnos diwetha. Pam oedd Jacob fel oedd e? Ddim yn ddyn arbennig o rinweddol. Na, oedd e'n bechadur. Beth oedd yn bod ar Leah? Oedd hi'n bechadur. Beth sy'n bod ar ein cymdeithas ni? Beth sydd yn bod ar ein gwleidyddion ni? Beth sydd yn bod arnyn nhw yn Llundain? Wedwch chi beth sy'n bod arnyn nhw? Maen nhw'n bechaduriaid. Beth sydd yn bod ar rieni, ein cymdeithas ni? Beth sydd yn bod ar dadau sydd yn gallu lladd i plant bach nhw gyda'r creulondeb ofnadw? Ni wedi gweld. Beth sydd yn bod? Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni beth sydd yn bod. Mae'n cyflwr ni'n druenus. Rydyn ni'n bechaduriaid. Dyma beth sydd yn bod. Gael dir fel hyn. Rydyn ni gyd fel Leah yn yr ystyr ein bod ni'n anymunol i edrych arnyn nhw. So oedd Leah ddim yn brydferth i edrych arni fel roedd i chwaer. Dyn ni ddim chwaith. Dydyn ni ddim yn brydferth i edrych arno fe. Gweithio beth ni'n teimlo amdano ni'n hunain. Mae yna rhyw salwch os gallai ddweud yna. Mae yna rhyw hagrwch ysbrydol yn perthyn i ni gyd. Wedi dweud yr hanes o'r blaen am Alexander White yn be oedd e'n bregethwr enwog yn yr Alban. Ddiwedd yr pedwaredd ganrif ar 15 mewn i'r 20fed ganrif, yn credu mae'n ysgrifennu llyfrau Cristnogol. Dr Alexander White oedd yn weinidog yn cael ei barchu. Cynulleidfa fawr y fe. Dyma'r stori un tro roedd un wraig wedi dod at y fe ar ôl y cwrdd. A dod lan at y fe, dweud rhywbeth fel hyn, Dr White. Rydych chi'n ddyn mor dywio, mor ddiwio. Rydych chi mor dda. A dyma Dr Alexander White yn edrych yn llygaid y wraig ac yn dweud fel hyn. Petai chi'n gwybod beth sydd yn fy nghalon, fe fyddwch chi'n poeri yn fy ngwyneb. You would spit in my face. A dyna'r gwir yn dyfe. Os ych chi'n gwybod beth sydd yn nghalon ni a does neb ohonoch chi, etawch chi yw'r bobl sydd yn nabod fi orau. Petai chi'n gwybod beth sydd yn fy meddyliau i, byddech chi'n poeri yn ngwyneb, neu moyn poeri. A petaw ni'n gwybod beth sydd yn eich meddyliau chi y bore yma, siwr o fod bys ni moyn poeri yn eich wyneb chi hefyd. Oherwydd i ni gyd yn bechaduriaid. Cyflwr truenus. Yn ail, y cyfeiriad y troiodd Leah iddo. Felly cyflwr truenus, yn ail y cyfeiriad y troiodd neu troes iddo. Roedd cyflwr Leah yn druenus. Roedd amgylchiadau yn anodd. Doedd neb yn ei charu. Oedd bywyd yn ddiflas iddi hi. Roedd yn naturiol felly iddi i droi at rhywbeth neu rhywun mwyn iddi wella i amgylchiadau.
I geisio help gan rhywbeth neu rhywun, i gael cysur, i wneud yr amgylchiadau, o le i leddfu y poen o'r amgylchiadau, i droi rhyw gyfeiriad. Ac fe droiodd i at 2 gyfeiriad. Cyntaf, cyfeiriad cyntaf, y troiodd i ato oedd at I gŵr, at Jacob. Oedd yn naturiol iddi I droi at Jacob. Fe oedd I gŵr I. O reit, doedd Jacob ddim wedi trefnu, doedd Leah ddim wedi trefnu, ond dyna oedd wedi digwydd. Jacob oedd I gŵr I nawr. Fe ddyle fe wedi edrych ar ei ôl I, fe ddyle fe wedi ei charu hi. A mae Leah naturiol yn troi ati hi, ato fe, am sylw, am gysur, am serch. Ond mae'n cael ei sioni. Ond, fel wedes I gyda fach, mae gobaith yn codi yn y ffaith bod Rachel methu cael plant. A mae hi yn beichiogi. Ac mae'n dechrau enwi y bechgyn yma mae'n cael. A mae'n ddiddorol I edrych ar ei enwen. Beichiogodd Leah ac esgor ar fab, a galwodd ef Reuben. No ystyr, Reuben yw clywed. Oherwydd dywedodd y mae'r arglwydd wedi, gweld, dylen ni wedi dweud, mae'r arglwydd wedi gweld fy ngwaradwy. Mae'n chwarae ar yr un, gweld, Reuben. Nawr bydd Jacob yn fy ngweld I, mae'n dweud, ac yn awr y bydd fy ngŵr yn fy ngharu. Wedi cael bachgen iddo fe. Nawr fe fydd e'n edrych arna I. Ond na. Beichiogodd eilwaith ac esgor ar fab a dywedodd y mae'r arglwydd wedi clywed fy mod yn cael fy nghysáu a roddodd hwn I mi hefyd. A galwodd ef Simeon. Clywed yw Simeon. Mae fel petai nawr bydd Jacob falle'n sylwi. A wedyn y trydydd tro, yn awr o'r diwedd pan mae'n cael lefi, fe unir fy ngŵr am I, oherwydd roddais iddo 3 mam. Am hynny galwodd ef lefi. Ond unwaith eto, Sion iddi hi. Ffrindiau, mae pawb yn troi at I ryw gyfeiriad am gysur. Yn amgylchiadau ni gallu fod yn anodd. I ni'n troi at rhywbeth. I ni'n rhoi ein pwysau ar rhywbeth. I ni'n troi at rhywbeth am hapusrwydd. I ni'n troi at rhywbeth am arweiniad a heddwch a diddanwch ac ystyr. Mae pawb ar ryw Jacob. I chi y bore yma sy'n gwrando arna I. Mae yna ryw Jacob yn eich bywyd chi. Rhywbeth I chi'n troi ato fe ac I chi'n meddwl, hwn yw'r peth. Hwn yw'r peth sydd yn mynd I roi cysur I mi. Hwn yw'r peth sy'n mynd I roi gobaith. Falle arian, falle pleser, falle uchelgais, falle'ch teulu, falle rhywbeth sydd gyda chi. Rhyw drysor sydd gyda chi. I ni gyd yn rhoi ein ffydd yn rhywbeth. Fel roedd Leah yn disgwyl at Jacob. Wi am ddweud wrthych chi y bore yma, ffrindiau. Pwy bynnag I chi, a beth bynnag yw eich Jacob, beth bynnag yw'r peth na I chi'n meddwl, hwn yw'r peth mwyaf pwysig. Hwn sy'n mynd I ddod â hapusrwydd I fi. Hwn sy'n mynd I ddod â cysur I fi. Mae'n mynd I fethu. Mae'n mynd i'ch siomi chi yn y diwedd. Fel y dath Jacob a Sion I Leah. Ni'n adeiladiad tywod
os yw'n disgwyl i'r pethau hyn i roi cysur i ni, i roi arweiniad i ni, i roi heddwch i ni. Chi'n creu padewau, na dyn nhw'n gallu dal nhw. Chi'n gwybod fel Cristnogion allan ni'n neud yr un peth. Ni'n gallu troi at y pethau mwyaf ffôl weithiau, gan feddwl y bydden nhw yn ein helpu ni. Ni wedi canu gyda gilydd emyn eben fardd, ond dydy'r pennill yma ddim gyda ni yn ein llyfr ymynau ni. Dyma beth wedodd e, ynddo. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rhain i'r prynhawn, pwyso eilwaith ar gyfeillion. Mae lot o bobl yn pwyso ar gyfeillion, Jacob edrych am hwn. Pwythau'n colli fian iawn. Pwyso ar hawdd fyd. Mae'n arall yna hawdd fyd. Jyst pwyso ar fy bywyd yn braf, a bydd pethau'n weithio mas yn da. Pwyso ar hawdd fyd. Hwnnw'n siglo. Profi'n fian newid byd. Ond chi'n gweld, ffrindiau, nôl at Leah, dyma'r ail gyfeiriad iddi hi. Beth ddath tro bwynt y mywyd Leah? A dyma newyddion da. Ni'n dechrau troi nhw, oherwydd y tro bwynt yn ei bywyd hi. Fe newidiodd i gyfeiriad. Troi o Jacob. Ato fe am gysur. Troi at, ddim i ffwrdd o Jacob, ond troi oddi wrtho fe am ei chysur hi. Troi oddi wrth roi ffydd yn Jacob. Disgwyl cael hapusrwydd bywyd yn Jacob at Dduw. No, ble fi'n gweld hwnna i chi'n gweld? A i chi ddweud? Wel, yn adnod 35. Pan mae'r pedwerydd yma, ble mae'r troad yn digwydd. A beichiogod Rachel ac esgor ar fab a dywedodd y tro hwn molianaf yr arglwydd. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Does dim sôn fan hyn am Jacob. Y tro hwn molianaf yr arglwydd. Mae wedi troi o disgwyl Jacob i ni. Mae wedi troi at yr arglwydd. A dyna, ffrindiau, dyna yw trwedigaeth. Dyna yw edifeirwch. Dyna'r efengil. Dyna beth mae'r efengil yn galw arna ni. A dyna dwi'n galw arna chi i wneud y bore yma. Yn syml, pwy bynnag i chi'n brando arno fe. Os oes na Jacob yn eich bywyd, os oes na rhywbeth i chi'n pwyso arno fe, disgwyl mae hwnna fydd yn helpu chi, hwnna fydd yn rhoi hapusrwydd i chi. Trowch oddi wrtho fe. A trowch at Dduw. A rwch eich ymddiriadaeth yn Dduw. Disgwylwch ato fe. Dyna beth yw edifeirwch. Edifeirwch yn y Beibl yw troi o gwmpas. Troi 180 gradd. Dyn ni'n edrych ffordd hyn am ein hapusrwydd, am ein gobaith, ac wedyn ni'n troi ac ni'n troi at Dduw. Ac yn rhoi ein ymddiriadaeth yn Dduw. Troi at yr arglwydd Iesu Grist. A roi ein ffydd i gyd arno fe. A newch chi hynny y bore yma. Newch chi droi at Iesu Grist. Newch chi newid eich cyfeiriad chi. Yn cofio ffordd mae'r arglwydd Iesu'n rhoi y peth yn dyfe mor glir yn y stori. Oedd y bachgen gyda'r moch, gyda'r cibau a'r moch. Ond beth ddigwyddodd, dyma'r tro pwynt yn ei fywyd e. A phan ddaeth ato i, fe a ddywedodd, pa sawl gwas cyflog sydd o eiddo'n had, yn ennill gwell, nag ydw i. Mi a godaf, ac af
a difyn, dyna beth nath Leah. Dyna sy'n rhaid I ni wneud. Troi at Dduw. Pwy sy'n gallu llenwi'r gwacter yn ein bywyd? Neb ond Duw. Neb ond Iesu Grist sydd yn gallu llenwi'r gwacter. Pwy sydd yn gallu delio gyda'r peichod? Neb ond Iesu Grist. Pwy sydd yn gallu delio gyda'n hylltras brydol ni? Neb ond Iesu Grist. Gael gwpla yr emyn. Pwyso ar hawddfyd. Hwnnw'n siglo. Profi'n fuan newid. Pwyso ar Iesu. Dyma gryfder sydd yn dal pwysau I gyd. Mae'n emyn Saesneg I gael. Rhaid chi gyfarwydd â hyn. Now none but Christ can satisfy. None other name for me. There's love and life and lasting joy. Christ Jesus found in thee. I sighed for rest and happiness. I yearned for them, not thee. But while I passed my Saviour by, his love laid hold on me. Now none but Christ can satisfy. None other name for me. There's love and life and lasting joy. Christ Jesus found in thee. I tried the broken systems. Dyma beth oedd Leah wedi ffeindio. Oedd hi wedi trio Jacob. The broken systems. But how the waters failed. Even as I stooped to drink, they fled and mocked me as I wailed. The pleasures lost I sadly mourned, but never wept for thee, till grace the sightless eyes received thy loveliness to see. Now none but Christ can satisfy, none other name for me. There's love and life and lasting joy, Christ Jesus found in thee. Trowch at Iesu Grist. Y cyfeiriad y troiodd hi iddo. Yn drydydd ac yn olaf, y cysur a'r cariad cafodd. Y cysur a'r cariad cafodd. Do, be gafodd y ferch yma, oedd neb am ei chael hi. Fe gafodd hi gysur, ac fe gafodd hi gariad. Ni'n cael clyw am hyn yn adnod 31, pan welodd yr arglwydd bod Leah yn cael ei chysau, a gworodd ei chrwth, ond yr oedd Rachel yn ddi blant. Cyn iddi droi, sylwch hyn, cyn iddi droi, roedd Duw wedi troi ati hi. Cyn iddi alw, roedd Duw wedi clywed, a cyn I ni alw, ni'n gallu bod yn sicr o hyn, cyn ein bod ni'n galw, cyn ein bod ni'n troi. Mae Duw yn ein gweld ni ac wedi troi ato ni. Fe welodd, pan welodd yr arglwydd Leah. Mae'n gwneud rhywbeth iddi hi. Sylwch, newidiodd dim llawer yn amgylchiadau allanol Leah pan droiodd hi. Oedd pethau dal yn anodd iddi, hyd yn yr ôl iddi droi at Dduw am ei chysur. Oedd Jacob dal yn caru Rachel yn fwy na hi. Oedd hi dal yn edrych yn anymunol ar ôl iddi droi at Dduw. Pan ni'n troi at Dduw mewn ffydd ac edifeirwch, yn aml dyw amgylchiadau ddim yn newid.
Maen nhw'n gallu, mae Duw yn gallu, weithiau mae Duw yn rasol a mae newid yn amgylchiadau ni hefyd pan ni'n troi at y fe. Ond yn aml dydy e ddim, ond mae Duw yn gwneud rhywbeth mwy na hynny. Dydy e ddim yn newid yn amgylchiadau, mae'n newid ni. A dyna beth nath e i Leah fan hyn. Mae'n newid hi eto adnod 35, yr adnod yma. A beichiogodd Rachel ac esgor ar fab a dywedodd, y tro hwn, molianaf yr arglwydd, molianaf yr arglwydd. Mae Duw wedi newid y ferch yma i un sydd yn gallu addoli Duw. A dyna'r prawf, pan ni'n Duw yn ein troi, pan ni'n newid cyfeiriad, pan ni'n cael trwyedigaeth, sut ni'n gwybod? Wel, ni'n bobl sydd am foliannu yr arglwydd. Ni am addoli'r arglwydd. Ni am alw ar yr arglwydd. Ydy hynny'n wir amdana ni? Yn cofio dyna beth wedodd yr arglwydd wrth Ananias. Pan ath ei chwilio, pan oedd wedi fynd i'w chwilio am Saul o Damascus. Fi'n gwybod am y dyn yma. Mae e'n erlyd eglwys. Ceri ffeindio fe. Gan i'r swilau mae e'n gwyddio. Dyna'r arwydd, mae'n gwyddio. Mae e'n addoli. Mae e'n ceisio fi nawr. Di hynny'n wir amdana ni. Bod dyma'r prawf ein bod ni wedi troi. Bod Duw wedi newid. Ni nawr moyn mwyn. Ni nawr moyn addoli. Yr arglwydd. Disgwyliau sy'n ddyfal am yr arglwydd. Ac fe am ystyngodd adaf ac aglybu fy llefain, cyfododd fi hefyd o'r pydew erchill, allan o'r pridd tomlyd ac osododd yn rhaid ar graig, gan hwylio fy ngherddediad, a roddodd yn fy ngenau, ganiad newydd o foliant i Duw. Llawer a welant hyn, ac a ofnant, ac a ymddiriedant yn yr arglwydd. Ond fwy na hynny, nid yn unig mae Duw yn gwneud rhywbeth ynddi, yn ei newid hi, mae hefyd yn gwneud rhywbeth drosti. Ydyn ni'n credu bod Duw wedi caru y ferch yma. Y peth na chafodd gan neb arall yn y byd, fe gafodd i gan Dduw, gan yr arglwydd. Fe garodd yr arglwydd y ferch yma. Doedd ei thad i ddim yn ei charu, wel, ddim yn amlwg, doedd ei gŵr i ddim yn ei charu hi. Ond roedd Duw wedi caru y ferch. Dwi ble ni'n gweld hynny yn yr adnodau. Wel eto, mae'n rhaid i ni edrych yn ofalus fi'n credu. Ac ni'n gweld yn yr amser, ni'n gweld yn y babi yma, pedwerydd babi yma, fachgen yma, cafodd i eni. Y tro hwn molianaf yr arglwydd, pryd, a mae Juda yn dod. Juda? Beth sy'n arbennig am Juda? Wel, mae'n rhaid i ni nawr olrhain typen bach gyda Juda. Oherwydd mae Juda yn mynd i dyfu. A mae Juda ei hun yn mynd i gael plant. A mae plant Juda yn mynd i gael plant. A mae yna frenhinoedd yn mynd i ddod o Juda. Mae Dafydd ei hun yn mynd i ddod o Juda. Ond mae nhw i gyd yn mynd i farw. Ond mae yna un yn mynd i ddod. Mae yna ferch arall yn mynd i ddod o Juda. I fyny fyna yng ngogledd Palestina. Ac mae'r ferch yna yn mynd i gael plentyn. O Juda. Ond mae'r babi yna yn mynd i fod yn arbennig. Mae'r babi yna yn mynd i fod yn unigryw. O Juda. Mae e'n mynd i dyfu.
dydy e ddim yn mynd I fod yn bychan. Fe'r unig un fydd yn codi, fydd ddim yn bychadur. Pawb arall yn hyll. Pawb arall yn bychadur. Ond fe fydd yn ddibechod. A chi'n gwybod y peth rhyfedd? Fe fydd yn cael ei boeri arno. Ni yw'r rai sydd yn hynny. Cael ein poeri arno fe, fel oedd Dr. White yn dweud. Ond dyma'r un, yr unig un. Na chafwyd cam yna fe. Ond mae mynd I cael ei boeri arno. Mae mynd I cael ei giro. Mae mynd I cael ei roi ar groes. Mae mynd I ddioddef. Dydy ddim yn haeddu cael ei ddioddef. Pam mae'n cael ei ddioddef? Pam mae'n mynd I ddioddef? Pam mae'n cael ei groesoelio? Oherwydd mae Duw'n caru y chaduriaid. Can ysfellu y carodd Duw y byd. Fel yr oddodd fe unig anedig fam. Fel na cholle'r pwy bynnag. Y gredon fe. Ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Y garodd Duw Leah. Y garodd Duw Jacob. Ni'n gwybod yna? Jacob. Mae'n caru Jacob. Mae'n caru Leah. Oherwydd yr un yma, dath o Juda. Yr un yma. Fe gymerodd arno bwys ei olrwydd. Pwys na allai ddal moddi. Ble gyda mae Duw yn canmol ei gariad tuag ato ni. A na ni eto'n bechaduriaid I Grist farw troson ni. Sut dyn ni'n gwybod bod Duw yn caru bechaduriaid? Ni wedi anfon I farw ar y groes. Sut ydych chi'n gwybod bod Duw yn gariad y bwrdd? Falle chi'n stryglo, sut ydych chi'n gwybod bod Duw yn mynd garu, derbyn fi, derbyn un fel fi? Mae wedi rhoi fab ar y groes. Ac os ydyn ni'n troi ato fe mewn anifeilwch, allwn ni'n prwfi y cysur a'r cariad yma sydd yn dod oddi wrth Dduw. Ydych chi'n gweld eich cyflwr y bore yma ei bod yn druenus. I ba gyfeiriad ydyn ni'n troi y bore yma? Ydyn ni'n pwyso ar pethau sigledig y ddeiar yma? Neu ydyn ni wedi troi I bwyso ar Dduw, bwyso ar Iesu, y cryfder sydd yn dal y cryfder I gyd. Ac ydyn ni'n gwybod y bore yma? Mae cysur a'r cariad sydd yn dod trwy y bachgen yma a ddaeth o lwyth Juda. Amen.